Хәерле көн, һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡаҙаҡ дуҫтарыбыҙ, хөрмәтле Ҡаҙағстанда йәшәгән үҙебеҙҙең яҡташтарыбыҙ. Добрый день, здравствуйте, уважаемые жители Казахстана, уважаемые наши земляки, проживающие в Казахстане. По просьбе башкирской диаспоры Акбузат, которые живут в городе Нур-Султан, решил поучаствовать в челлендже от Ассамблеи народов Казахстана в городе Нур-Султан, в челлендже, посвященному 175-летию со дня рождения выдающегося казахского просветителя Сәсәне Абая Ҡонанбаева. Шулайтып, хөрмәтле дуҫтар, һеҙҙең иғтибарығыҙға Абай Ҡонанбай улы ижад иткән көйҙәренең береһе «Күҙҙәреңдең ҡараһы». Иғтибар итеп тыңлағыҙ.